ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyambak penjaslian Rupa Premium Meghalaya Usamla Finance Star Kharkongor Bayakun Kumukurtong Jaka National People's Party na Milim Constituency Hak election Jaka Ying Dorba Thawaan Jong ka Khasi Hills Autonomous District Council Hakalai Poitrik Ukala Lingkot Aratar Pausan Ulathep Kerteng Banyak Kun Yakini ke election Dagajing Sendan Lang Jong MLA Berim ka Milim Constituency Ubah Hamlet Sondokling Gibahinga Sem Bagi Nagersaan ka parti Habakaran Jika Lat Pathai Kubor Usamlang Finance Star Kharkongor Ulo ang kumagipat ba ka Milim Constituency Kidang don gajing Shania Hauba Hamlet Kumtama Uru Udon gajing Kermen Baunjob Yakini ke election Having been nominated as a candidate to fill his seat in the 14 Milim District Council constituency, to swear in the name of the court, solemnly affirm that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. Bro ki dang shani ahi baham nado ki nang senang nado lumaba hado terter hado Milim ni ki dang shani ahi chung tres sistem jang baham hado mentah meniru yang pun chung klikti sibun kamprai dang wan ra sport ka area Milim bangai skam baling bajung i kadai ka cepet skam inga bangan job ikani ka MDC election kumpulang yunda bro ni na ka parti jungi NPP po jing lamba Hamlet Sondokling ngim cu yalam baklai po ba kam tabi kena semlaru ngim cu yalam baklai kini ki pat ki parti ki ju yalam baklai kena semla tang kabet ke biang benjob election ru tenteng yi kena semla jungi la syak kam baklai na benlang kinak thak nang syukar benjob election nam tang kabet biang jom sitting amal iber bomta bro ki para semla ki pai kmat si sangau samlarang ba tin pom Milim harkat ki jing yadan kan lang ki long kemi ki long pa kam tamru ngidan har senda baham ubre uju train benta kabet ke biang jangki nang syang jang ka Milim konsensi hi berkoi padu benta meniru nak liang jai baham ru impat sim nga syang thai bangai skam ba ngia train kat lang nebak jing tin ko bor jangki nang syang jang Milim konsensi